Mv diuh gouv heuc Gaengh Tiux Gouv. Loz-hnoi lauh haic aqv. Gaengh Tiux benx butv-zoih mienh benx haic. Hnangv naaic nor, maaih norm ziangh hoc Gaengh Tiux ziouc oix gunv deic-bung lungh ndiev aqv. Gaengh Tiux ziouc daav za'eix mingh mborqv nzaeng sapv nyei deic-bung aqv. Mborqv daauh nzunc Gaengh Tiux mborqv sapv maiv hingh. Gaengh Tiux oix zuqc tuix jienv nzuonx daaih, siang-daav nzunc za'eix. Gaengh Tiux daav za'eix mingh tov Nangh Nzung tengx ninh mbuo. Ninh mbuo aengx mingh mborqv nzaeng nzunc sapv nyei deic-bung. Gaengh Tiux caux Nangh Nzung mingh mborqv gau, mborqv hingh sapv mi'aqv. Ninh mbuo zunc sapv cuotv ninh mbuo nyei deic-bung mi'aqv. Hnangv naaic, ih zanc mbuo cingx daaih buatc Gaengh Tiux yaac maaih ninh ganh nyei kuotv yiem. Nangh Nzung yaac maaih ninh ganh nyei kuotv yiem. Mv baac sapv naaic maiv maaih ninh ganh nyei kuotv yiem. Aengx caux haaix zanc sapv buatc Gaengh Tiux nor aqv, cingx daaih oix zuqc zorqv Gaengh Tiux nyanc mingh. Nangh Nzung nyei buonc aqv, ninh maaih ninh ganh nyei kuotv yiem nyei. Mv baac benx zuqc ninh maiv maaih laangh fim gong-daqv. Taux ninh oix daic nyei ziangh hoc, cingx daaih oix zuqc cuotv ninh nyei kuotv daaih daic ga'nyiec kuotv hnangv. Ninh maiv maaih leiz daic yiem ninh ganh nyei kuotv gu'nyuoz. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.